Tibyan! Naimbag nga oras yung amin pabagayam. Ket ita, adto'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala Tibyan! Wungerli anak, bayam ta igatangan kanto iti baro a cellphone mo. Kayat ko tay touchscreen nanang. Daytay ngay agbalor iti innam aribo. Ha? Nagninamatan? Basta, kayat ko day jay. Kas jay nga min ti cellphone tay ka-eskwela ak. Iso akayat ko mat ati kas jay. Ala, bayam ta igatangan ka. Duwatan to ang mapan gumatang anak ko. Wen bakit? Bayam to umutang ak edi opisina mi. Manumot laeng nga itiin na maribo. Nasaya at nga rod lakay. Maragsakan lakit di ti anak ta. Una, kakaiso ng anak ta, di ipayta amin na kayat na. Wan ah. Rumbang laeng. Ala nga rod, mangirimedyo ka iti igatang ta iti cellphone ni Gerle nga anak ta. Oh, imbag ka pa'y ta amin akayat ti anak mo kat ipapaay mo. Ay, kasta kami iti anak me, Delia. Amin akayat na, kat ited may. Kapatag may salakat nga rod nga anak. Ngamadimat ti kasta, Emily. Anya ko mati-madi iti dayta? No siya, jak ipalubos nga amin akayat dagiti anak me, kat itulok me. Narigat ti kasta, nang runa pa'y tanakurapay laang ti adda pa nagbiag me. No para kada kami mat nga agasawa, oray saan mi akabaulan, ikarigatan mi laktaa. Sabagay ngam sabali mo't ti panirigan mi nga agasawa. No adda, ipaay may. Ngam no awan, saan mi apiliton, apaaddaon. Ay, no da kami iti asawak akit, ipaay mi amin akayat ti anak may, taipat patag mi launay. Mabalintamot nga igatangan dagiti anak ta iti nangina cellphone. Bakit? Ngem saan mat ngamin nga importante dayta? Ti kwarta nga igatang ta iti nangina cellphone or nungun talangan iti bangko para iti panagadaldan to iti kolehiyo. Un alakay, dayta ti kasayaatan nga aramidan ta. Nanang, tatang, mabalin ka di nga gatangan dakmat iti laptop. Anya? Alamat na, dagiti ka adala, kat ada laptop da. Siyakla ti awan. Adamot laptop tayo diti balaya. Saan Ti kayat ko, daytay talaga ako kwak. Sana mabalin ti kasta. Adda laptop diti balay. Iso ti usaram. Apay, saan da ka di nga ipatpatag? Jun anak, ipatpatagda kayo kini Cherry akabsat mo. Ngam saan amabalin nga amin akayat yukat ipaay may. Nang runa pa'y no saan mat nga importante. San mo nga ipili ti kayat mo, John? Tauray agan ano ka? Sanda ka nga ikatangan iti laptop, mawatam? Nyamat ton. Ni... Ni. Nana. Kita ta masurunan. Ala, bayam lata. Wan amin akayat di anak mi kat ited may. Ngam balasang kaw, saan anasaya at nga amin akayat jay balasang yaw, kat ito jaw. Kastala ti biag anana. Ipatpatag mi nga rod jay anak may, di ited mi amin akayat na. Ngam kasanod nga no adda di maitag. Maited mi amin nana. Aya, Kakaiso na nga rod nga anak may, di ipay mi amin akayat na. laglagi pam dayto nga ibagak balasang kaw. Saan nga amin akalikaguman ti anak, kat ipaay. Taamangan no agparikot kanto, iti udina. Anya? Wan, balasang ko. Maday no irwam mo ta anak mo. Nga uray saan nga importante, kat ipaay mulat ta. Ano da kayo Ngam no da kami, ipaay mi ata ipatpatag mi launay di anak may. Ngala, yagyukit din tayo gatang agatas, ta agawid akon. Sige, mapitlaang ta isupot ko tigat gatangam. Ay, masurunak iti dayjay abakit suleng. Anyamod dayjay abakit. Kaslaki din isursurunak iti rumbang aramidak. Apay aya. Kuna nakit din asaan anasaya at aramidan ta iti anak ta, nga amin akayat na katipay ta.
Kas talatibiyag bakit? Anya kas tala ti biyag. Umapal da ngamin. Kas talatibiyag. Adda dagiti umapal. Wen nga taa. Umapal da kita at tao. Iso akas tat ibagbagada kanyak. Ta iso da nga nain, kat di da pa'y maigatangan dagiti anak da iti pakaragsakan da. Isumat. Isu abay am dagita nga agsaw-saw dita. Taawan tinasayat nga ipaidaken ka. Masurunak kay balay, Lola. Apay. Anya ti pakalidayam unay, apaw. Pasanumat ngamin. Kat sanda ka may gatangan dananang kentatang iti laptop. Laptop? Wan, Lola. Anya ngay dayta a laptop. An-anwam aya. Usara ka. Ay, Lola. Ang mga namabalindak nga gatangan iti laptop. Ha? Apay nga katawa ka na. Ay, ina, ay, apok. Manumot lang nga iti pensyon ko, iti binulan. Apay, sagmamano ay iti laptop. Adda ka di sa nga ribaw. Anya? Ay, apok. No nasursurok ngam sa nga ribaw, ti balor ti laptop nga ibagbagam. Jak magatang Anya? Ni Lola may tangawon nakpay. Apok, nalabit asaan anasaya at para ken kadayta a laptop. Isu adi da kay gatangan dananang mau. Apay ngamin nululi paplaan ti ipagatang mau. Anya? Ay, Nadelia, sa anak abilay kada Emily nga agasawa. Agasaw, uray makautang dan. Basta maitid dati kayat jay anak da. Ngam siya, sa anak akas na kadagiti anak ko, nana. Ay, uray siya ka. Saan mo't a practical ti kastan? Uray ingka umutang ditan, basta magatang mau ti kayat ti anak mau. Pudnot ako nam, nana. Saan akin na practical ti kasta? Kula na, nga ipatpatag na kanaw jay anak da. Iso nga amin akayat na kat ipaayda nga agasawa. Amin tayo kat ipatpatag tayo dagiti anak tayo. Ngam di namot kayat asawan nga amin akayat da kat matungpal. Iso mat. Naa? Siya gayam ti pagsarsaritaan nyo? Chismosa kayaw? Ha, nay, saan Emily? Emily? Oho! Apalandak laeng, iso ti kunayaw. Sa bagay, kastala ti biyag Adda dagiti naapal, akas kada kayaw. Tanya nga, kat di yung amin kabailan nga ipaay, dagiti kasapulan ti anak yaw. Ay, nabalasang kau. Kabailan may no kayat may. Woo! Si kapay abakbakutan ti mangisis-chismis kanya. Ha? Manipot ita, saan ako nagumatgatang dito isturmo? Ha? Che, di ta kayo manlangan. Anya. Ay, Yang, ay, anyan, tikas jay, apanunaw. Man nga rod na. Ala, ikandak man langan, itikat gatang, tagawid ako. Amang ano agsublipay ni Emily, kat apaan na ta. Sigay, ikang kangarudang. Atoy. Inggatangan ka iti tablet mo. Tapno di ka umapapal kadag iti kaadalam. Wow! Nagpintasin, tatang! uwin para kun kadayta anak. Imbaglaangan ata adda kwarta ni tatang mo, kat iso ti inggatang na iti dayta. Adamanan nga rod apalan dagiti kagayim ko, Ngamin, kompleto ti gamit ko. Idinto tayo suda kat saan? Basta ewanam dagiti gamit mo, anak. Tatang! Ipaay mi amin akayat mo anak. Kaputa ipat patagda kalaunay. Ay na, agyaman nanang, tatang. Yes! Ay, wingayam. Diyak kayatan tayo bag ko. Igatangan dakman iti sa bale. O sige, dahi talaga ayam. Igatangan ka Day tayo napintas Uwin anak ko, di ka agdanag, ta igatangan ka. Uray sandal kan rubber shoes mo, igatangan ka.
Mapantay. Imbag ka pa'y, girly. Nagpipintas dagiti gamit mo. Day tabag mo, nagpintas. Kabarbaro manin. Kastala ti biyag ka. Uy, Amin akay ko, ipaayda na ng kantatang ko. Aya? Saan da ngamin akas kada na ng kantatang mo nga imot? Saan nga imod na nanang kantatang ko? Ipapayda mo di ka sa pulan miya. Wala, ngamsan nga amin. Oh, kita ang mandita sapatos mo. Daanan, iw. Sana balin tamabalin pa'y ngausaran. Kan nalagdalat ta. Ngam siya. Nagpintas ti sapatos ko. Ado ngamin ti kwartayo. Iso ang magatan nyo ti amin na kayat yo. Wala, kastala ti biyang ka. No, adda kwartam, magatang mo ti kayat mo. Ngam no awan mo't kwartam, kukwam laang ti umapapal. Anya? Ay, sige tainak pa'y agmerienda di ta kantin. Ado ti kwarta kita. Iso nga agmerienda ang itipasig anangina. Nanang, igatangan dakman iti sabali manin a laptop. Ngamin, nakitak tay laptop tay kaadalak. Napimpintas ngam tay laptop ko. Ha? Sige mo tin ananang, jak kayatan tay laptop ko. Igatangan dak iti baro. Tay kas iti laptop jay kaadalak. Anya? Kita agto atan adu ti utang ni tatang mo, iji pagtrabtrabahuan na. Ket, agbaybayad pa'y ang aging gaita. O di umutang manan, tapno aday gatang na iti laptop ko. Ay na bakit? Tawanan ti pagutangak. Agbayad tayo pa sakbay ang makautangak manen. Kasanon ti ibagbaga ni girly a laptop na. Kaya't natin na pimpintas a laptop. O di ilakom jay laptop na. Taiso ti igatang mo iti sabali. Anya? Basta, kaya't ko ti baro a laptop nanang. Awan mo't nga rod ti mayat agumatang iti laptop mo. Sobramot abarat ti tawar da. Agasam tagatangan da kiti iti 4,000 laan. Ay basta, igatangan nak iti baro a laptop. Wen ngem orayom tasaan analaka ti kwarta. Adu ti utang ni tatang mon. Basta, igatangan dak iti laptop. Kuti kayat ko, adan into next week. Anya? Ay nalakay, awan pa'y laang ni girly. Anya ti orasan. Ay madanagan ako. Amang ano at damat na patag ngay naramid da iti pagadalan da Sana marabrabyan day jay. Amang ano nagpauyula ka ay. Kaputa dita pa'y laang nagatang ti laptop na nga ipagpagatang na. Anya? Anya, di pa'y nagaw-awid ti anak yaw. Anya ti orasan. Alas 10 iti rabiin Agpada kami kini Edmond Arimwar. Tasapulan mi ni girly. Nahinap na pananan nga ay. Iso adi magasak diti ayan nyo nanasuling. Tama nga no adda ditoy. Ay awan mo't balasang ka. Ay apay adi yu awagan iti cellphone na. Awan ti sumungsong bat. Anya. Ay, nakaya parbangonan nga mawan pa'y ni girly. At da text na iti rabi. Ngam di kan rining pay. Tamo ka na bambanog ka ng sapsapol kan kwa na. Kahit anya ti kunana. Saan ka nwa sumangsang pay? Aging ga adita magatang ti laptop na. Alaing kayo iti ayan na. Tanarigatan no di agaw-awid balasang ka. Awan nga rod nana. Ay, hanyamot tenday jay nga anak mi. Saan mila matong paladagos ti kayat na agtalaw matan. Iso daytan tay kunak idey balasang ka. Saan nga amin akalikaguman ti anak? Ket ipaay. Taamangan no agparikot kanto iti udi na. Nana, Oh, di husto ti kunak. awan nga rod nana. Husto ka. Italang ang makitak ti kinapudno day tangay bagbagayo idey. Kastala ti biyag balasang ko. Sa kanto la makaamirais no agparikot kan. Ay katala ingkayawid ja anak yaw. Tamangan no anya pa'y ti mapasama kan kwa na. Narigatan. Wan nana. Ay na,
Pinagdandanag na katalaga dayjay nga anak may. Ay ngam saanen ang mabalinti kasta nga aramid na. Kan uray na kami nga gasawa. Nas ka na baliwan mi matan ti wagas may. Madigayam no panoy-noyan mi amin ti kayat ti anak may. Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan nga amin akalikaguman ti anak ket ipaay, tamangan no agparikot kanto iti udina. Tampok ditoy, programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Virgie Pegley, ken iti mat direksyon, Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.